Piideläffon. Piideläffon, täpselt nii nagu mees ütles, nii peab olema. Tere hommikust, Külli, kas te kuulete meid? Jaa, ma olen kuuldel. Teie olete ka avaldanud soovi meile pihtida. Ei, no pihtida võib alati. Pihtida võib alati, eriti kui pakutakse 1000 eurot vastu, on ju? Jaa, 1000 euro eest pihiks kohe 10 korda. Ja mida muidugi paremini, meie programmis on nii, mida paremini, mida maitsekamalt ja mahlakamalt pihtida, seda suurema tõenäosusega see rahakotti voolab. No, selge see. Kas on teie lugu 1000 eurot väärt, mis te arvate? No, eks ole paremaidki lugusi, ma arvan, kui minu oma, aga katsetama peab ja alati. Katsetama peab, ja muidugi Külli. No, aga katsetame, kuulame. No, see kaunis ilus aeg, nõukogud aeg. Poes sellised kaunid pootud mütsid, need palmikud ääres, need oma vahel muidugi kinnitamata, õmmeldud sinna külge. Sõidan mina rongi tamburis, ei saab kõrval meeste rahvas. Õllepudel näpus, limpsab aga õlut ja vaatab otsa, ütleb, Treili, teil tust paistab. Mina vaatan vasakule, vaatan paremale, piilun allapool, kuna sõnal on mitu tähendus. Vaatan imeliku näoga, keeran selja, sõidan edasi. 2 sekundit. Treili, aga teil ikkagi tust paistab. Ja vaatan uuesti siiapoole, sinnapoole ja ei vasta sõnagi, mõtlen, et mühise peale oma ette seal, mis sinul minuga pistmist peaks olema. Sõidame edasi, veel paar minutit möödas, aga Preili, ma pean ütlema, ei ikkagi tutt paistab. Kas seal tekis muidu vahepeal, ma, enne kui me jõuame põendi, nii kahtlus ka, et äkki paistabki ja just nimelt see tutt, mida teie algul kartsite. No ja kindel see, ja mina ikka piilun siia pole sinna pole ja mõtlen, et tuttikarvad nii nimetatud teatud kohas ei peakski pikka olema, et paistab kui pikki nukkakusest olema. Uurin mina ikka veel varvaste poole ja siiapoole sinnapoole ja karatan siis meeste rahvale, et ei tea, mis sinul peaks minu tuttiga pihtis olema. Tema siis ütleb, et oi vabandake, ma ei tahtnud teid üldse solvata. Teil mütsi palmiku vahelt juukse tutt paistab. Minul silma täbi täis, tondi rauta jaam jõuab kätte, mina lipsti rongist välja ja lähen. Taardes kodu pool. Ilmselgelt tihti peale ongi sellise situatsiooni lahendus. Kiirelt minekut teha, on nii. Kuna eesti keeles on paljudel sõnadel selline mitmetähenduslik tähendus, siis ei tea kunagi arvata, mis kusagilt tuleb. Seda küll, jah. Aga miski pärast on nii, et ikka hakkad sinna rikutuse poole mõtlema kõigepealt on. Ikka. Inimene mõtleb oma rikutuse tasemel ja ikka seda kõik halvemat. Aga väga vahva situatsioon iga tahes. Jah, selline lugu keemus. Ja tõesti, üldse mitte kehv lugu, võibolla tõesti on ka mahlakamaid, aga see oli ka igatahes väga mõnusa emotsiooniga lugu. Nii et suur tänu Külli helistamast, teie number on olemas. Kui peaksin 1000 euro nimel rebimiseks minema, siis saame teid kenasti alati kätte. Aitäh teile. Ja tänan teid ühendust võtmas. Ikka, ilusat päeva. Kõik head teile, aga kes tahab veel siis pihtida? Meil on hea meel pakkuda seda 1000 euro eest ja juba homme järgmine pihti ja selleks minge meie Facebooki lehele ja registreerige oma telefoninumber. Raadio on hea koht rääkimiseks, sest nägu pole näha. Räägi piitelefonile ära nagu lugu oli ja võida 1000 eurot. Registreeru Raadio Uno Facebookis ja pane oma häbi teenima. Piitelefon esmaspäevast reedeni kell 8:10 Uunos.